Үтүө күнүнэн төрөөбүт ытык-мааны дойдубуттан Элгээйиттэн эҕэрдэ! Урукку кэрэ кэмҥэ аҕабыт кырдалыгар сайыны көрсөр эбит буоллахпытына, кэнники Оксана, Гаврил Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ үрдээх үчүгэй «Подкова на счастье» диэн сынньанар түһүлгэни төрүттээн үлэлэтэллэр. Онуоха биһиги дьиэ кэргэнинэн кэлэн манна ылаанньыйа сынньана сылдьабыт. Ол курдук билэһэппиэтинэн хатаалыахха сөп, хонон өрөөн туруохха сөп, куполлаах дьиэни көрүөххэ сөп, катамаран кытта баар. Сунтаарга олус үчүгэй олус элбэх сынньана баар, онтон биирдэстэрэ Элгээйигэ «Подкова на счастье». Ол курдук Элгээйиттэн олох аҕыйах километрдаах сиргэ наһаа үчүгэй маннык аҕабыт кырдала диэн үрдээх үчүгэй сиргэ тиийэн кэлэҕин сөп. Онно бу маннык түөрт баарын хаос дьоҕус дьиэлэр баалларын көрөҕүт, ону кытта ол навес хайыҥы өттүгэр сөп. Бу маннык наһаа үчүгэйдик ханыыннаан, дьоҕус хампаанньаннаан кэлэҥҥит холобура Кыһын даҕаны, сайын даҕаны хоноһутан сынньаныаххытын сөп ээ. Бу буоллаҕына сайын өттүгэр наһаа үчүгэй ити навеска чалбараҥныаххытын сөп, ону кытта астына дуоһуйа, айылҕалыын алтыһан, үөрэ-көтө астынан, бу маннык киэһэҥҥи өттүгэр дом дваны санатар лобное место, ол эбэтэр төгүрүччү олорон кэпсэтэргэйин бу маннык наһаа үчүгэй билэһиппиэттиир сир баар, Вика билэһиппиэттиир дьарын көрөҕүт, ону кытта бу мангааллар, Оһох, наһаа үчүгэйдик ото бу шашлык буһарарга, ас буһарынарга иһин бу Рома эмиэ бэлэһэппиэт дьарын көрөҕүт. Бу маннык бэлэһэппиэт арааһа баар эбит. Олус үчүгэйдик манна аасык эмиэ өрөгөй түгэни бэлиэтии сылдьалларын көрсүбүтүм. Уонна киэһэ уоттаах, күөстээх маннык көстөр. Астык каайы көрүҥ. Бу маннык. Киһи астына дуоһуйа араас рилс иһин устарга иһин Дьонтон биһиги салгыы Ойуурга киирдибит, бу ойуурунан өссө биир ураты кэрэ сиргэ тиийэҕин һэ. Ол курдук аргыый наллаан, ыллыгынан баран иһэҥҥин, айылҕа кэрэтин көрөҕүт, онтон дьэ бу аллараа өттүгэр өссө түһэн биэрэбит, ол түстэхпитинэ наһаа үчүгэйдик биһигини күргэ кэтэһэр, ол эбэтэр муоста, уһун да уһун муоста хахалыыта күргэ диэн буолар дии. Бу маннык аллаҥ аҥылаҕы ааһаҕын, сиик түһэн эрэртэ, ийэбинээн шобаадык иһиттиһэн хааман иһэрбитин көрөҕүн, бу маннык Викалаах хаартыскаҕа түспүттэрэ уонна дьэ өр да өр айанныырбытын бу маннык көрө көрдөрөбүн һэп ол курдук үрдээх үлэ дии хайын устата оттон дьиэ кэргэн оҕолорунаан бу маннык үрдээх үчүгэй күргэни оҥорон таһаарбыттара сынньана кэлэр дьоҥҥо ураты кэрэ астык бу маннык Тук-тук-тук-тук-тук хаамабыт, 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 хаамабыт дии. Хаамабыт. Өр-өтөр айаннаан, үрдээ үчүгэй күөлгэ тиийэн кэлэҕин сөп. Ол күөл төгүрүччү маннык төгүрүйэр күөл диэххэ да, маннык быыһыыр кэһиэччиктэр бааллар, бу маннык устарга аналлаах доскалар бааллар. Кэһиэччиктэри кэппиппит, бу дьол үөрэҕэй турар. Оны тиийэн кэллибит, ол күөлбүтүгэр хэп. Үрдээ үчүгэй маннык катамарааннар бааллар. Ону хотон Эбээлэрбит дьоллорун иккардыгар кыбытан кэбиһэн бараннар айаннаан иһэллэр. Атаан кыайбаттан бастаан кыайан устубакка гынан баран уһуннулар. Мин астына дуоһуйа бу кытылга кинилэри күүтэ, көһүтэ олоробун, айылҕастык, киһи манньыйа астына релакстыы эрэ олорор ытык мааны иһирэбит һэп. Дьэ бу баран иһэллэр. Үөрбүттэр аҕай. Айыы Күлүү-халыы бөҕөтө этэ һэ. Дьэ уоннаттан бэйэм олоссоммун эмиэ айаннаан көрдүм һэ. Ол курдук күүс кэриэххитин наада. Уоннык бу биикэн лаак. Лот, биһи лодканан каталаһаабыппыт. Уруулуурга үөрэнниҥ да? Хатаатын? Аха. Тугу сөбүлээтиҥ? Дьэрэ кэпсээрэ. Лодка. Уонна кустар бааллар этэ да? Уонна хаартыскаҕа түстүбүт. Өссө икки сырыыбытыгар барарбытыгар Холустаан, Максим, мин буолан барбыппыт, Максим үрдээн урууллуур эбит һэп. Уонна күөлү түгэҕэр тиийиэхпит диэн ааппыт эргиэр күөл эбит отой һэп бара турар этэ. Ону ити түгэҕэр диэри барбатахпыт, ол гынан баран иһин тэйиччи бара сылдьыбыппыт сөп. Үрдээх үчүгэй уоттар астыннылар аҕай, оҥоойу баар этэ ол гынан баран ону оҥоой-оҥоой диэбэккэ үрдээх үчүгэйдик кынньанан Бу маннык кэрэ айылҕаны көрөн-истэн астынан, дуоһуйан биир кэрэ киэһэни атаардыбыт уонна дьэ бу маннык кэрэ миэстэҕэ махталбытын биллэрэн баран үөһэ тахсыбыппыт. Бу маннык куупал дьиэлэри аны тыаҕа көрөҕүн һэп, үрдээх үчүгэйдик оҥоро сылдьаллар. Күнүнэ биир мана хынньанаакаллыбит. Ити курдук подкова на счастье дьаммыт, бэркэ сынньанныбыт, эһиги да кэлэҥҥит үөрэ-көтө сынньаныҥ.